Ketika dia tidur, bangun, berjejak di pipinya ini bekas daun. Orang yang seperti itu sanggup mengatakan rumah tangganya surga. Aponyo nan sanang, Pak? Hatinyo. Bukan karena sanang dengan uang yang banyak. Patutlah Nabi mengatakan, "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi." Bukanlah kekayaan namanya hanya dengan banyak harta. Tapi kekayaan yang sebenarnya, kekayaan hati. Ini yang akan kita cari. Contohnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya beliau disebut uswatun. A sajo dalam diri Nabi itu, Pak, wajib kita tiru kalau ingin bahagia dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sekda Provinsi Riau, badannyo ganteng, wajahnyo gagah. Ndak paralu kito baati risau, asa lai taat kapado Allah. Amin. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka balai Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo ulang salam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Tanjuang ka Koto Alam, jalannyo rancak basimpang duo. Kapado bundo kanduang nan lah sarantak manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Ah, kareh amin, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadla, yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Paripurna Agung Ar-Rahman, Kota Pekanbaru. Yang kita hormati Bapak Sekda Provinsi Riau, seluruh Bapak Ketua, dari Ketua KKSB sampai Ketua Julo-Julo, itu ambo hormati sadonyo. Di mana anak saya Ulul Azmi baru dilantik, yang banyak sekali sekolahnya, banyak titelnya. Ke mana-mana dia menuntut ilmu. Sehinggo titelnyo ciek insinyur se nan apa den, Bang. Nan di balakang nan apa ni. Mudah-mudahan dia berhasil, dibantu oleh ibu-ibu bundo kanduang, bapak-bapak yang tua-tua ini, kita terus memberikan semangat kepada anak kita ini, membimbing organisasi kesatuan kerukunan orang Sumatera Barat di bumi Lancang Kuning ini. Amin. Ya Rabbal. Kita berikan aplaus, ya nak, dalam memimpin organisasi, nak, ado Muhammad, ado Abu Jair. Nah, jadi kalau ado nan Abu Jair ko anggota, saba, saba. Ya kan? Jan dilawan. Kenapa? Orang yang sabar menghadapi segala kebodohan orang lain yang tidak punya alasan yang tepat, ya kan? Itu Allah akan membimbing kita. Tidak ada lagi kata di dunia ini selain dari sabar menerima cobaan. Jadi, apak-apak, kalau nyo larian bini di urang, saba sajo. Jan dicari jo. Kalau lah lari bini jo urang, ndak katuju awak dinyo tu doh lai. Ganti sajo lai. Lai tadanga dek apak tu? Nyo kadang-kadang ado lo urang kanai ati ka bini awak, Pak. Istilahnyo di mudiak, mancaliak bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Ah, tu. Ini cinta yang salah, cinta yang dimurkai oleh Allah. Tapi itu sering terjadi. Maka terjadilah perselingkuhan. Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan kito nan hadir di Masjid Ar-Rahman Paripurna ini terhindar dari perbuatan maksiat itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang kami hormati seluruh pemuka masyarakat, pegawai adat, pegawai sarak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan babuah badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Terus kepada alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Semoga ulama kita patah tumbuah ilang baganti. Kita doakan ibu-ibu muda ini sebahagian memotivasi, mendorong anaknya sekolah di pesantren. Karena apa? Di SD, STM, SMP tu ndak bisa mencetak ulama kalau tidak ada pelajaran agama yang sempurna dipelajarinya dengan ulama. Ya kan? Tapi di pesantren sekarang, dia akan mendapatkan ilmu ganda. Apa saja pelajaran di sekolah umum, itu dipelajari di pesantren sekarang. Maka orang lejeburan pesantren, intelektual iya, ulama iya. Jadi, ibu-ibu muda, kok ado anak agak balimo, ya kan? Ya kan? Nah, dorongnyo agak baduo sakurangnyo sekolah di pesantren. Kok indak ulama, kok bisa abih, Pak? Kalau gubernur maningga kini, Pak, gubernur nan manang, Pak, ado gantinyo sakali, Pak, kalau mati. Tapi kalau ulama mati, itu ndak mudah mancari gantinyo. Dia jenis makhluk langka yang populasinya harus dilindungi. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, untuk itu, anak-anak ambo, bapak-bapak muda, ibu-ibu muda, ya kan? Sabagian awak ado nan salah, Pak. Deh, kalau kami sekolah, anak-anak kami pesantren tu, Pak, biko nyo aja dek urang sinan marakik bom, nyo jadi teroris. Nah, itu embusan-embusan orang yang tidak senang dengan Islam. Islam ndak ada mengajarkan bunuh diri. Islam tidak ada ingin mengganggu orang. Karena Islam itu agama yang suka damai. Islam itu samo jo lalak. Musuah ndak nyo cari, sangketo ndak nyo adang, basobok pantang nyo ilaan. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan Islam sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Itu kalau akidahnya diganggu. Jadi Islam itu suka damai, ndak ada teroris, ndak ada marakit bom. Boleh ndak dalam Islam bunuh diri? Ndak boleh, langsung masuk neraka. Urang mambom-bom tampek nan rami tu kan jo inyo-inyo mati sakali, Pak. Itu tandanya tidak Islam. Jadi ibu-ibu jangan ragu itu. Ada lagi kekhawatiran. Sebab kalau ndak yakin dengan Allah, yo khawatir. Deh, sekolah di pesantren, ijazahnyo ndak negeri, bahnyo nanti ka malamar jadi pegawai. Sekarang anak urang Solok jadi imam besar di Masjid Dubai. Bara gajinyo, Pak Sekda? Kok dibalian ka tomaik bara kilo dapek. Jadi masalah gaji, rezeki itu urusan Allah. Bukan awak dapek ijazah negeri ka tajamin iduik taruih, ndak. Banyak pegawai negeri ko nan SK-nyo tagadai, Pak. Gilo bautang panjang teh. Ko di Sumbar ndak siko dah. Jadi, jangan ragu-ragu menginfakkan harta ka urang lain. Kalau ado apak nan hadir ko, munyoi kabun sawit gak 3000 hektar di Kuantan Singingi, awakafkanlah ka ambo sahektar. Iya kan? Caliak dek Apak batambah banyak tu mah, tapi manusia ko, Pak, sabanyak tu ka diwakafkan se. Apo anunyo, karajonyo urang tu ka diagiah se. Ah, itu iblis nan babisiak. Iblis nan babisiak, tabik se kikir awak tu. Iya kan? Karena apa? Iblis itu tahu bukan pahala saja yang diberi oleh Allah orang berinfak, tapi rezekinya itu diganti di dunia. Jadi, Bapak Ibu, jangan ragu-ragu menginfakkan uang untuk jalan Allah. Samo jo urang donor darah tadi, diganti baliak. Kemudian yang saya hormati Bundo Kanduang dari KKSB, baik yang di Kota Pekanbaru maupun seluruh Riau, yang disebut oleh beliau tadi, kalau ndak sato Bundo Kanduang, acara ko ndak jadi. Bab itu, sajak dulu karajo ko manjadi dek ado Bundo Kanduang, Pak. Apak mangko dapek anak cantik, anak ganteng, anak gapuak sarupo iko ko, itu dek karajo samo jo Bundo Kanduang. Iya kan? Ini. Jadi Bundo Kanduang ko banyak jasonyo ka awak. Jaso nan paliang gadang nyo palupo. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado minta tolong ka istri awak, tolong balian iko beko itu di pasa bawah, yo. Lai ado jo pasa bawah tu, lai? Lai. Ah, luponyo, Da, maafkan awak, yo, Da, lupo mambali. Ah, bialah. Bialah Uda sajo bali beko, cek. Nyo baliakan pitih tu baliak, simpan sajolah pitih tu, pitih Uda sajolah pambali, cek. Nah, jadi ramah tamah sajolah ka suami. Bu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana beliau itu dengan istrinya, dan istrinya bagaimana dengan dia. Ini acuan, Pak. Ini contoh. Karena apa? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kalau Rasulullah tu ka bininyo, Pak, satiok nyo pulang di ma sajo, "Diak, lai ado makanan?" Lai Rasulullah, hanyo makan tu. Hanyo suok ka bininyo. Inyo lo manyuok. Pulang lo nyo baliak, "Lai ado makanan, Diak?" "Indak, Rasulullah, ambo puaso je." Ah, itulah nan ka apak tiru. Kalau bini mangecek ndak ado makanan, jan berang. Patang den agiah ko pitih 500, ru ndak ado se nasi lai. Ako yo babini jo den ciek lai numpak. Ya. Ibo atinyo, asa ndak ado makanan, ambo puaso je. Lai tadanga dek apak tu? Jan berang. Aja itu Rasulullah tu. Maka Allah memuji akhlaknya. Apa kata Allah kepada Nabi? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sakali, Pak, istrinyo ko lah tabiaso nyo suokan dek Rasul, kan? Nyo suok dek Rasul ciek tu, nyo suok lo bininyo. Sakali ado makanan asin. Sudah nyo cubo dek Nabi, indak tangguang asinnyo. Iyo kan? Supayo istrinyo indak malu, indak nyo suokan doh. Nan lah tamakan tu nyo lulua se jo aia. Iyo kan? Supaya istrinyo ndak tahu bahwa makanan ini asin. Kalau tahu tu malunyo. Iyo kan? Nah. Tapi istrinyo ko nan manganan, timbua cemburunyo, "Ya Rasulullah, ada ndak wanita lain yang melayanimu tadi?" Baru tu kecek Nabi, "Ibo ati ambo, ambo arok ka disuok-i tadi, tapi ndak dapek. Ada ndak wanita lain yang mengganggu pikiranmu di luar?" Na'udzubillah min zalik, tajauah ambo dari itu, kecek Nabi. Nyo paguik bininyo ko, kok di ambo suok lai indak baa dari indak. Itu nan ambo arokan, ya Rasulullah. Si muncak mati tarambau ka ladang mambawo ladiang, lukolah pawo kaduonyo. Kito suami istri ko ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Gadang ati ambo kalau Rasulullah manyuokan ambo, hanyo suokan dek Nabi. Baru tibo di lidah Ibu Aisyah tu. Maafkan ambo, Rasulullah. Asin kironyo. Sabananyo ambo ka maagiah gulo, taagiah garam. Ah, Nabi ndak mau istrinya malu ini, Pak. Iya kan? Nah, cuito dinyo, atau engkau ndak nyo suokan tadi? Amat mulia hati engkau, ya Rasulullah. Kok dikecek se ka ambo ndak baa doh, ka baduo se di rumahnyo. Iyo, kato Rasulullah. Tapi saya ndak sampai hati kalau engkau malu kepada saya karena makanan ini. Ah, cuito Nabi, Pak. Abah manirunyo di kami, Ustaz. Kalau ado gulai nyo buek di bini apak, asin, ah, tambah sajo aia dispenser kuahnyo tu. Nan angek tu, ba mangko batambah jo aia dah, buliah banyak kuahnyo, cek. Nyo ndak tahu lah dah. Jadi, nyo ndak tahu dah baso gula ko asin. Lah ditambah jo aia, jo aia angek. Ah, batua nan katibo. Ba mangko disiram jo aia angek dah, kau ndak bautak mangulai. Lah salamo tu mamasak, ndak tantu jo takaran garam tu. Ayo babini jo den ciek lai. Ha. Itu tasingguangnyo, Pak. Kalau tuko dek pisau, tangan badarah. Duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko dek lidah sarik ubeknyo, Pak. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rantai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kalau kita kasar dengan istri, Pak, ibo atinyo, sakitnya di sini, di sini. Iya kan? Jadi, badiplomasi se awak jo urang padusi ko, Pak. Urang padusi ko nan ka patuah bana, ndak bisa lo diarokan lo, Pak. Nyo dari tulang rusuak bengkok nyo ciptaan dek Allah. Ado tulang rusuak nan luruih? Indak, dari itu padusi ko. Kalau dipadia se nyo bengkok taruih, dikarihi nyo patah. Jadi, pandai-pandai sajolah, Pak. Ya kan? Ba maujinyo, Ustaz. Ah, cubo Pak agiahan gaji ka inyo sadonyo. Nyo bituan se mah. Nyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo tu ka dalam tu. Jadi, apak-apak, jan diagiahan se gaji ka bini sadonyo. Isonyo di saku awak sabagian. Padusi ko kalau lah di tangannyo, basarik mamintak baliak, Pak. Bu! Lai indak berang ibu ka ambo? Indak. Kini ambo baliak lo ka apak-apak ko lah yo. Pak, buliah ambo tanyo ciek? Salamo ko apak kalau maagiah pitih ka urang rumah, a niaiknyo? Iyo kan? Ambo salah manyabuikan, yo. Kok alun ado nan sarupo itu, jan lupo, ilang pahalo apak, kalau lupo apak niat. Sengaja ku membayar nafkah untuk istri dan anakku karena Engkau, ya Allah. Itu kita dapat pahala, Pak, walaupun itu kewajiban. Jadi, semua pekerjaan ini kalau karena Allah dapat jadi orang berumah tangga, suami istri itu, Pak, itu Allah menyediakan untuknya ibadah terpanjang selama hidup. Jadi, anak ambo nan bujang-bujang, jan baniaik mambujang sasampai mati. Ndak dapek kalian ibadah terpanjang. Ibadah terpanjang itu apa? Menikah. Dibawo bini ka pasa, dibalian baju karano Allah, bapahalo. Supayo bini ko rancak, nyo lah gaek dibawo operasi plastik ka Singapura, karano Allah bapahalo. Iyo kan? Inyo sadang manggiliang lado, awak mangukua karambia, karano Allah bapahalo. Sudahnyo mancuci di bawah rumah batingkek, awak manjamuan kutang jo celana dalamnyo kateh, tu bapahalo. Iyo, Pak. Manolong istri tu bapahalo, a sajo nan ditolong. Jadi, beristri, bersuami adalah ibadah terpanjang dalam hidup. Jangan itu disangka beban. Itu bukan beban. Singgah apak di restoran, ibu ndak pai, dibungkuih sabungkuih, "Untuk istri saya, ya Allah." Paham? Jadi bisa kita membuat pahala setiap detik di rumah tangga. Jadi nan bujang-bujang, nan lah punyo mato pancarian, babinilah capek. Ari acok gampo lo kini. Iyo kan? Kalau ari gampo tangah malam kan ado nan ka dipaguik. Iyo kan? Itu halal karano bini awak. Nan tak buliah tu mamaguik bini urang. Iyo kan? Ah, ini gunanya menikah. Hati kita itu akan tenteram. Makanya kata Nabi, "An-nikahu sunnati," nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati," sia nan tak amuah nikah, indak umat ambo, kato Nabi. Jadi, kutiko bini lai ado, Pak, paliaro sajo di, Pak. Jan diariak-ariak. Kalau lah mati nyo ka sinan pangana awak, Pak. Cuma Allah mambujuak ambo, Ristawardi, jan waang tamanuang-manuang sajo di rumah, den viralkan waang. Jadi waang kumari pai diundang urang mangaji. Riau ko, Pak, Riau daratan, Riau kepulauan, tu lah sampai ka Natuna. Riau daratan lah satiok kabupaten. Lah ambo tampuah. Ado jalannyo nan rancak, ado jalannyo nan buruak. Sabab itu, di Riau ko iyo banyak lo cobaan bangun jalan. Tanahnyo tanah gambut. Lah rancak aspalnyo, a lalu oto mambawo baro. Hanyo tabanam lo baliak. Nan punyo baro anak gubernur, nan maaspal jalan gubernur. Itu kecek urang sinan mah, ndak ambo doh. Ini bapak, ibu. Itu kecek urang sinan. Susah maambek oto barek ko, Pak. Sabab itu, anak pajabat ko jadi pangusaha. Jadi nan lalu ko baronyo, jadi nan maruntuahi jalan, nan buek apaknyo, inyo lo baliak, cek. Ni, akan yang susah, samo jo makan buah si cuma kita tetap berasumsi baik kepada pemerintah. Kalau pemerintah ini bubar, kito kahilangan pegangan, Pak. Sia nan ka maatur awak di dunia? Ya kan? Jadi, kalau pemerintah lah malarang awak salat ka musajik, Pak, baru kito berjuang. Kalau nan lain-lain, kan inyo nan ka badosonyo. Nyo korupsi minyak, inyo nan ka manangguang jawab nanti. Nyo korupsi aspal, inyo nan ka manangguang jawab, ndak sato. Iya kan? Nyo korupsi bareh jo garam, inyo nan ka manangguang nanti. Awak ndak sato tu doh. Biasolah. Nan kaduo, ado urang gaek ambo bapandapek, nan pitih awak lansuang kan ndak ado nyo korupsi doh. Nan pitih awak lansuang nyo ndak ado doh, Pak. Awak ndak lo bapitih. Bu, lai jago jo. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, karano istri ko adolah awak wajib manafkahi, jan lupo sarupo Nabi kutiko maagiah nafkah, nafkah niatkan karena Allah. Ado lo laki-laki ko nan mudah emosi, Pak. Istrinyo mintak balanjo untuak makanan anak, hanyo marabo sakali. Pacik nah lah dompet ko dek kau, cuak sabanta nah mintak pitih mah. Kecek kau bakauik se pitih ko. Itu lai namuah 100 juta isi dompet tu, ati istri lah luko. Redaksinya tidak betul. Iyo kan? Bialah saketek isi dompet tu, tapi kito maagiah ikhlas. Diak, sakiko pitih adonyo. Balanjo se nan ado yo, Diak. Ndak baa doh, Da. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan, asalkan abang setia dan senang dengan saya, saya akan mengikuti bagaimanapun hidup kita. Yo, Bu? Ha, yo. Tapi ciek-ciek ado jo padusi ko nan mantiko, Pak. Lah pansiun awak nyo usie. Iko ayam ang ndak batalua, kaduo lai barangkek lah lai. Tapi itu di Sumatera Barat, ndak cako. Bu, ado ndak ibu nan barasa dari Pariaman? Lai. Piaman tu karambianyo randah atau tinggi? Tinggi. Panjang tali baruaknyo tu, Pak. Baluak nan manjek karambia tu. Ado ndak baruak tu nan mambana, mambana den Da, panek den mah, manjek karambia ko satinggi ko, mamiuah tampuaknyo lo di ateh, karambia mudo uda suruah jo den manurunan. Lai ado baruak mangecek co itu? Baa itu, pagi-pagi nyo agiah Supradin talua dek tukang baruak ko. Baruak ko, tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Beko sore beko nyo agiah lo mi goreng. Atau mangko baruak tu ndak ado nan tinggi karambia dinyo doh, Pak. Suami ibu ndak barana beda jo itu tu doh. Pandai ibu melayani saleronyo, dan ibu jeli melayani biologisnya, itulah senjata menjadikan suami betah di rumah. Iya kan? Jadi, Bu, kalau suami lah mulai lalok, iya kan? Jan manonton TV jo. Kalau dapek ibu, taruih dahulu. Dah, siko lai dah. Nah, tu mah esoh-esoh awak kainyo. Begitu dah. Itu. Istri Rasulullah tu begitu. Ndak ka tatinggaan ibu nyo. Tapi kalau ibu ndak pandai menservis seperti itu, ingat, a nan ka kami ingek, Ustaz, suami ibu tu pakai jakun. Ambo pakai jakun, tuan guru pakai jakun, pak sekda pakai jakun, ketua KKSB pakai jakun. Ya kan? Jadi, di masanyo jakun ko, Pak Ustaz, Siti Hawa tergoda oleh iblis, kan dimakannyo buah khuldi. Dek nyo lulua sajo jadi haidnyo, tiok bulan kalua darah. Itu asalnyo. Nabi Adam baa mangko ndak haid? Karano sampai di siko, takana larangan Allah. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyok, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tu jakun ko ndak muah ka bawah, ndak muah ka ateh, Pak. Kalau nampaknyo padusi rancaknyo itu-itu. Ndak bisa ka ateh, ndak bisa ka bawah. Ah, jadi suami ibu bajakun. Kalau ibu kecewannyo di rumah, turun naiak jakunnyo mancaliak padusi lain. Lai tadanga dek ibu tu? Ah. Kalau inyo lah jatuah hati jo padusi lain, siap-siaplah ibu untuk dimadu. Ya kan? Ini yang akan kita antisipasi. Dengan apa? Dengan akhlakul karim. Bagaimana istri harus berakhlak baik kepada suami. Jadi, manjinakan laki-laki ko, Bu, makan jo biologisnyo. Lai tadanga dek Ibu, lai mangecek tu. Jadi, jan ado nan manulak ibu-ibu muda yo. Ibu-ibu muda ko nan baumua 50 ka bawah, tu ibu-ibu muda, anak ambo sado tu. Nan baumua 50 ka bawah. Tu lah ado anaknyo nan kuliah gitu mah, tapi nyo mudo baru. Iya kan? Suaminyo pasti membutuhkan biologis. Jan ado mangecekan panek. Iya. Iya. Baisuak ge lah ado yang panek ke mah. Jangan. Ndak boleh. Kalau ada suami ingin menyalurkan nafsu biologisnya, istrinya menolak, kata Nabi, disumpahi oleh malaikat semenjak dia menolak sampai datang subuh. Tapi kok pernah istri apak co itu, maafan sajo deh, Pak. Nan katibo, mudah-mudahan ndak nyo ulang lah. Ni kan, pinjam langsuang lo babini bisuak. Sakali tu bapuaso se awak. Ya kan? Nah, itu. Ah, bagaimana Allah begitu indah mengatur rumah tangga agar hidup kita tentram seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Pak, Nabi tu sadonyo nyo tanyo dek urang, Pak. Ndak sagan urang batanyo tu. "Ya Rasulullah, iyo, bagaimana rumah tangga engkau?" Jawab Nabi dengan pasti, "Baiti jannati." Rumah tanggaku kayak sorga bagiku. Dari segi materi, Nabi tu miskin. Ya kan? Dari segi pangkat, beliau ndak punya pangkat. Dari segi rumah dan harta, rumahnyo batangnyo pohon korma, dindingnyo pelepah korma, atapnyo daun korma. Ketika dia tidur, bangun, berjejak di pipinya ini bekas daun. Orang yang seperti itu sanggup mengatakan rumah tangganya surga. Aponyo nan sanang, Pak? Hatinyo. Bukan karena sanang dengan uang yang banyak. Patutlah Nabi mengatakan, "Laisal ghina an kasratil mal, "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Bukanlah dan kekayaan namanya hanya dengan banyak harta. Tapi kekayaan yang sebenarnya, kekayaan hati. Ini yang akan kita cari. Contohnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya beliau disebut uswatun. A sajo dalam diri Nabi itu, Pak, wajib kita tiru kalau ingin bahagia dunia akhirat. Bu, Nabi tu, Pak, sangaik pamurah. Ndak ado kikir. Sakali pulang salat subuah di masjid, nyo agiah dek urang kambiang 100 ikua. 50 kambiang jantan, 50 kambiang batino. Kalau awak, mungkin awak mancari ladang untuak mambuek kandang jo mananam rumpuik. Nabi indak. Nyo agiah-agiah se kambiang tu sapanjang jalan ka urang nan patuik manarimo. Tibo di rumah, tingga sikua se lai. Nyo dabiah, "Bismillahi, Allahu Akbar." Sudah nyo dabiah dek Nabi, nyo barasiahan. Tu pai Nabi ko ka musajik, salat duha baliak. Istrinyo nan mamasak gulai tadi, Ibu Aisyah. Ibu Aisyah ko dek hebatnyo mambumbu kambiang tu, urang sadang zikir, buyar zikir urang tu. Urang asik zikir tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyo bao dek angin baun gulai kambiang tu, tibo di iduang urang zikir ko. Baitu keceknyo zikir. La ilaha illallah. La ilaha. Limo urang manggulai kambiang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Badatanganlah tetangga ka rumah Ibu Aisyah tu. Beliau terkenal orangnya urang kayo suko dimakan, urang panggalak jago lalok. Ambang puruak aluang bunian, baliau nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo tetangga. Manggulai kambiang ibu, yo, yo, agiah sapiriang yo, Bu. Nyo agiah dek Ibu Aisyah. Indak nyo makan sajo lakinyo gulai kambiang tu doh, hanyo curito lah ka kawan, "Eh, pai mintak gulai kambiang ka rumah Ibu Aisyah lah." Alah bia barangkek urang ka sinan mambawa piriang. Ado nan mambawa sia. Abih gulai kambiang tu, Pak. Tingga sapotong sajo lai. Ya kan? Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humairah." Selamat engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan. Jadi, Ibu Aisyah tu kulitnya putih kemerah-merahan. Tapi ndak pakai badak Avon tu. Orisinil. Ya. Asli. Hanyo imbau dek Nabi Humairah. Jadi, bini apak kalau rancak putiah, panggianyo Humairah. Tapi, kalau nyo itam pakek, kaliang se imbau. Ya kan? Liang, alah masak nasi. Jadi, baru Humairah ndak cocok. Bu! Alah masak gulai kambiang Humairah, alah, ya Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Baa kok mintak maaf bana? Banyak tetangga mamintak. Tingga sapotong sajo, Rasulullah. Bagaimana reaksi Rasulullah ketika itu, Pak? Dia gosok-gosok punggung istrinya, dia cium keningnya. "Sadaqta ya Humaira, benar engkau. Yang engkau lakukan itu benar. Nan kito agiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak." Nan sapotong ko masuak WC tu saparo bisuak. Iyo tu ndak? Iyo. Acu itu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad urang Kampar tu hanyo sipak kuali ko mah. Alun mamakan, lah kau agiahan se ka urang. Atau Rasulullah pemurah dan penyantun kepada istrinya. Maka istrinya ndak pernah bapak-bapak konsultasi jo dokter spesialis. Karano nak, atinyo ndak luko, nan manyabab urang sakik ko, Pak, indak panyakik zahir doh, Pak. Panyakik batin. Yang bersumber dari bermacam-macam. Tindakan suami yang kasar, ndak pernah berkata halus, ndak pandai mensyukuri buatan istri, mancacek panjang se. Ah, itu kalamaik ka sakik-sakik se bini, Pak. Pujinyo, nan ambo kecek tadi, tolonglah amalkan. Kok asin gulai, Pak, tambah sajo aia angek kuahnyo tu. Jan dikecek ka inyo gulai ko asin. Baa mangko batambah kuah jo aia angek dah? Buliah nak banyak kuahnyo, cek. Jadi atinyo sanang. Lai tadanga dek Apak tu? Sabab kito ka mati, Pak, di dalam kubua labiah lamo dari dunia. Iyo lamo di kubua pado dunia. Contohnyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Adam. Nabi Muhammad jaraknyo jo awak 1500 tahun kini, Pak. Umuanyo 63 nyo. Nan iduik tu nyo 63 nyo. Jadi sudah berapa dia di dalam kubur? 1400 tahun lebih. Untuang sajo nyo Nabi. Kok urang korupsi tu, Pak, marasai nyo karate dek malaikat siang malam. 1400 tahun tu. Yang tidak sempat bertaubat. Jadi, kalau ado, Pak, nan korupsi-korupsi, tobatlah lai. Bisa ndak awak sadang duduak ko mati sajo? Bisa. Beko se lah ambo tobat. Nah, sajak kini ko minta ampun dulu. Beko realisasian jo perbuatan. Tatap di ma duduak, tobat ka Allah. Karano mati ndak basuaro. Tinggal. Ah, inilah perlunya kita meniru-niru tabiat karakter Rasulullah. Kalau lah karakter Rasulullah tatiru dek awak, Pak, 80% sajo jadi. Itulah buliah kecek aman awak berpulang ke hadirat Allah. Tapi kalau karakter Firaun nan tatiru dek awak, nah, itu bapak-bapak jan diarok lai kasalamat. Masuak narako salamonyo tu, cubo bayangkan. Khalidina fiha. Terakhir, kita harus sabar seperti Rasulullah. Ndak tatiru dek awak Nabi tu sabarnyo tu doh, Ustaz. Anak ambo ketua KKSB ko, santiang na ayahnyo mancari namo. Ulul azmi tu lai tu apo artinyo? Orang yang bersangatan sabarnya. Ampek nabi tu, Nabi Ayub, Nabi Muhammad, Nabi nan diluluihkan, Nabi Yunus, Nabi, atau ulul azmi kaampeknyo tu, yang bersangatan sabarnya. Itu namo diagiah dek ayahnyo. Mudah-mudahan sabar dia selalu, baik di rumah tangganya maupun memimpin organisasi. Karano ado kabau nan pananduak, ado nan pambulang, ado nan pairik tali. Macam-macam kabau ko, Pak. Hanyo tukang gubaloan. Ha, jadi harus tahu tipe-tipe kabau nan digubalo ko. Jadi kan, itu contoh petani tu, Pak. Indak apak ambo kecek kabau tu. Ini. Ndak tatiru saba Nabi, saba paku sajolah. Lai takana di ibu paku nan digulai urang tu, ah? Lai. Itu tanaman nan paliang saba. Baa sabanyo? Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Tu urang pasisia nan pandai nan tu, Pak. Nyo gulai paku ko jo lokan, anyo masiakan, bantuak randang. Tapi kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi, Pak. Sanasib bana jo cubadak, manganyang lai bavitamin indak. Jadi, Apak, kalau lah ado saraf terjepit, rematik, salah urat, atau asam, jan dilantak anjo gulai paku. Lantak tu lai ndak kasa nah bahaso tu, Ustaz. Ndak, tu dari bahaso Inggris. Nyo parangkaian urang awak jo bahaso Minang, lunch. Ha. Ah, nyo tambah di urang awak jo tak. Ah, lantaknyo lai. Ado je ciek lai sungkah. Sungkah ladang aja. Ah, itu makan juo artinyo. Lantak lah, ah, itu bahaso Inggris. Tapi walaupun paku ko ndak bavitamin, ado nan ka ditiru, Pak. Apa? Semangat hidup dan kesabarannya. Bahaso Piamannyo, struggle for life. Ya kan? Ah, tu bahaso Piamannyo. Yakin, gigiah, picayo diri. Contoh, kacang panjang, kacang boncih, kacang kedele, kacang ramang, jaguang, kacang tanah, di ma suburnyo? Di tanah hitam. Bagian lo pupuak kini mah, Pak. Bagian lo racun. Kalau indak, babedanyo jo punyo urang. Harus ado pupuak, harus ado racun. Kalau paku, Pak, ndak mamiliah tanah. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Ha, tu paku tu, Pak. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik. Salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau sasaba tu awak, Pak, lai ka ado carai suami isteri? Indak. Awak kan mampartamukan duo emosi, sehingga rumah tangga tidak kekal. Ibu bapak, untuk menutup kajian kita ini, program unggulan iblis, Pak, bukan melarang kita salat ke masjid. Apa program unggulan iblis? Memisahkan suami istri yang sedang berbahagia di rumah tangganya. Itu program unggulan iblis. Kalau berhasil dia memisahkan, terjadi cerai, tu nyo batapuak, Pak. Ambo pernah diundang mangaji ka kantua pangadilan agamo, Pak. Sato lo ambo mancaliak hakim ko manyidang sudah mangaji. 16 pasang suami isteri, Pak, nan gugat cerai nan padusi. Banyak padusi nan karajo ko sombong kini, Pak. Nyo pagawai negeri, tabik sombongnyo. Suaminyo swasta. Banyak gugat cerai, ndak balaki na den, joang ndak baa doh den punyo NIP. Bara sombongnyo tu. Iya kan? Walaupun ibu-ibu bekerja, kalau ndak basuami, samo jo kacang ndak bajunjuang. Lai tadanga dek ibu tu? Kalua ibu malam, urang curiga mah. Ko paja ko lah jadi lonte sajak ndak balaki ko macam. Tapi kalau awak balaki, kama pai didampingi oleh suami, walaupun dia tukang becak, kita punya harga diri. Iya kan? Jadi kok tukang becak suami ibu, jan ibu minta carai ka inyo ndak? Ha. Ya, kok ado. Jangan. Hargai dia sebagai kepala rumah. Kalau kita minta cerai, bergetar aras di atas. Kenapa iko bergetar aras? Sekian banyak istri yang minta cerai kepada suaminya. Ini bukan tipe Rasulullah. Jadi banyak sakali, Pak, kok kito uraian nan ka katiru dari Nabi ko, Pak. Bu, terakhir, ambo pakai sal. Kalau ibu mambaco sajak tadi, sal ambo ko mereknyo PT Utama Berkah. Iko travel yang bergerak memberangkatkan umrah. Pusatnyo di Sumbar, cabangnyo ado siko. Ah, iko urang nan mangendalikan siko. Namonyo Datuak Kayo Gadang, ndak dibayia nah, ndak baa nyo. Ya kan? Sababnyo Datuak Kayo Gadang, nan tak mambayia tu ambo. Karano diajak oleh beliau berangkat. Tapi ambo nyo ajak pulo, Buya, di ma mangaji ko, promosian travel ko jadi, Buya. Jadi, cek. Urang lah tukang kecek ka dia lah nyo di Sarayo kan, nyo mangecek panjang kan. Kami akan berangkat, beliau Pak Datuak tu, itu Pak Basirudin nan tukang masuakan ka YouTube ko, tu ambo. Tanggal 6 Desember, Pak. Jadi, hari masih ada Oktober, November. Kalau Bapak ingin berangkat bareng bersama Ustadz Ristawardi, mendaftarlah kepada Pak Datuak ko di kantua beliau. Tunjuak ambo ko alamatnyo. Kalau ado brosurnyo kan? Lai. Ya kan? Untuak awak-awak pai umrah tu, Ustaz, untuak mampapanjang umua. Awak kan acok mintak umua panjang, rasaki murah. Tapi ndak muah pai umrah, ndak ka dapek tu doh, Pak. Bab itu, Ustaz, umua ko ndak bisa ditambah panjang. Tapi kalau pai awak umrah, salat sakali di Masjidil Haram. Apak ibuk nan lah pai umrah jo haji, tu lah tahu, sama dengan 100.000 kali salat di masjid kita ini. Kalau 100.000 kali kita salat di Masjid Ar-Rahman ko, Pak, bara tahun ka sudah. Tapi pergi kita umrah, salat kita di Masjidil Haram, 5 hari awak sinan, 5 kali 5. Bara kali awak salat wajib, tambah salat sunat. Itu umua Apak lah batambah. Kok pulang dari umrah tu, kok ka mati, mati lah lai. Sabab tibo di Makkah, umua awak lah batambah sakian tahun. Karano awak salat sinan 100.000 kali lipek salat di masajik awak. Apak nan lah pai haji jo umrah lah tahu tu mah. Nan ma nan alun. Ya kan? Bapantun ambo ciek di. Masaklah padi rang Singkarak, alirannyo Batang Umbilin. Kalau ado PT Berkah nan di awak, manga ka pai jo urang lain. Ha. Ya kan? Ha, jadi segeralah mandaftar ka PT Barkah. Itulah panutuik kaji awak sore kini. Buliah ambo bapantun ciek? Dari ma datangnyo galodo? Dari gunuang nan jatuah tanahnyo ka bawah. Dari ma datangnyo doso? Karano malawan kepada Allah. Mudah-mudahan ke depan kita patuh saja dengan Allah. Nak duo pantun sairiang. Kama jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua. Di balakang Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Kan? Tapi kalau ado lo nan bafoto jo selebritis gaek ko buliah. Ha, ini ibu-ibu, bapak. Pak Sekda manyabuik tadi, urang Minang lah jadi Malayu. Kiro urang Minang nan kamari ko dianyuiknyo di Sungai Siak dulu. Ha, tibo sikonyo batahan sasiko deh. Kironyo banyak di sikonyo nan pakai ladang sawit. Ha, itulah urang Minang, Pak. Jolongnyo nyo tibo sajo saketek. Ah, baikolah ado. Apa itu tu? Urang Minang ko bajalan baduo nak di tangah. Bajalan surang nan dahulu, iya kan? Itu urang Minang ko, Pak. Taimpiknyo nak di ateh, takuruangnyo nah, di lua. Ah, tu hebat. Tu mangko inyo kama pai, inyo manjadi sado. Jadi kan, cadiak lo nyo dari penduduk asli lah. Ibu dan bapak. Ah, itulah kalabihan urang. Pi ado jo nan nongok raya. Nyo tingga dakek nan rami, ndak mau bausaho. Urang lah manggaleh, galeh mudo, naneh, limau manih, sagalo galeh urang, manggaleh pecal, lontong. Hanyo nyo cari isi pitih koin tu duo. Ado pitih koin mah. Hanyo duduak di kurisi tembok di pasa tu. Balai ari kini, ya. Mancabuik jangguik sajak pagi sampai sawalai. Lai masuak pitih? Ah, tu nan nongok raya tu. Ndak amuah bausaha. Ndak amuah bausaha. Bu, saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak diampunkan oleh Allah. Kita ndak bertemu di masjid ini saja. Saya mendoa, ya Allah, seluruh jamaah nan mandanga pangajian, baik sacaro lansuang maupun di YouTube, masuaklah baliau ka sarugo, ya Allah. Terimalah ibadahnya sebagai amal saleh. Jadikanlah putra-putrinya putra yang saleh dan salehah. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.